Devrem, Ha, nasıl hayal ettiğin gibi mi? yani çok değil tabii de. Sıkma oğlum canına. Bak hepimiz bir aradayız işte. Siz niye gitmediniz de bakayım. Osman babayı bırakamadık be kardeşim. Havaalanına gittik. Kapıların açılmasını bekliyoruz. Aslında ikimiz de aynı şeyi düşünmüşüz. Ama ben tabii söyleyemiyorum. Balayına gitmek istemiyorum falan diye düşünmesin. O arada Esma da aynı şeyi düşünüyormuş. Ya balayında şimdi bunları mı konuşacağız falan düşünürüm diye. Sonra ikimiz de bir anda lafa girdik. Derken buradayız işte. İçimiz el vermedi be kardeşim. Şimdi ne yapacaksın peki? Valla Osman babam müsaade ederse ben buraya taşınacağım. Ciddi misin? İyi, güzel. Oy nenem. Oğlum bu ne lan? Vallahi başladı. Ben bu kadar yakından duymamıştım hiç bunu. Oy oy. Yat Devrem yat. Vallahi yengemin iyi dayanıyor ya. Abi. Yandık vallahi. Hadi Allah kolaylık versin kardeşim. Yuh. Ya bir yandan da çok güzel oldu biliyor musun? Çok uzun süredir böyle bir araya gelmiyorduk. Çok da iyi oldu. Pek de güzel oldu ama biraz tuhaf oldu. Siz çıkıp geldiniz. Olsun böyle bence çok güzel oldu. Hayır yani böyle baş başa romantikli bir gece olacakken Gelmeseydik aklımız burada kalacaktı. Ben halimden memnunum. bir de Ali'ye sormak lazım. Ay yok Ali bir şey demez. Oo, kız hemen maşaları eline mi aldın daha şimdiden? Ay vallahi bravo ettim. İyi güzel güzel. Ay yok abla ne maşası gönül rızasıyla yapıyor. İşte mesele de bu. Yani sen erkeğe istediğini yaptırtacaksın. Yaptırtacaksın ama o gönül rızasıyla yaptığını sanacak. Yok abla vallahi öyle bir şey yok. Ya he yok. Asiye abla. Yalnız senin de Mustafa abiye gönül rızasıyla yaptıramadığın şeyler var. Neymiş? Mesela horlamasına engel olmak gibi. Bak tamam. Horlamasına engel olamayırım. Zaten bir ona engel olamayırım bir de anama. Ya gülme. Bak. Al sana. Bak bekarlığa veda partisine hoş geldin. Al sana yastık. Al sana da bir daha yastık. Ah vallahi bunların keyfi yerinde. Valla onların keyfi yerinde de kardeşim. Mustafa abinin susacağı yok. Susar mı? Vallahi inşallah susar. İnşallah. Vallahi bu olacak gibi değil. Hadi hayırlısı. İyi geceler. İyi geceler. Siz nasıl dayandınız Mori kardeşim? Abi dedik çektik. Ah işte. Oğlum ölmez deme lan boğulmasın. Oğlum sen kendini kurtar. Buna bir şey olmaz eski toprak.